Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla bóli uggúa Bormár hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Bormár mazé bút céc óiyoré fañssán cítor mazé diyán cít gaga Min Aung Hlaing e lodde, eilla uggúa hóbor. Ar de asé Bormár mazé Racia, Cin góille mottor Amerikaye hoilla gorí góille, ar de asé ek ek dece ek ek dhoilla gorí Bormáre modot dedde. Inor babute kessú hóbor onoráre céc forzonto hoiyúm, incálla. Aziya de asé 5 tarík, 2 mac, 2026. Te onorá soón, bismillah hoiyóre. Bormár mazé zettón bút óiye, toi íte de asé dhahañti bút goijjé bóli hoiyóre de asé ICNIC e bút íba mani noólo. Toi aró 70 lak foijjonto maincé bóle bút noó de. Toó bóle bút zitté bóli hoiyóre de asé Min Aung Hlaing e gúcona gorí de félaiye. Te ICNIC e hoódde bút íba añára mani noloiyúm héilla hoiyé. Te hé thaimor mazé gelde 2 taríkor din Racia aiccé. Racia aiyé de asé duniyar modot beggún dhoilla bodhoilla zedún samorik óitte, átiyar óitte dibo hoiyóre giyé. Te aziya Cinor foreign minister Wang Yi bóli hoó ze asé, híte aiccé. Híte aiyóre de onorá dekór ottú bidiyó mazé Min Aung Hlaing loi dol óiye de. Toi íte hoói giyé de ki tor bút cúndor goijjós, ar de asé toré añára zeddúr fari héddúr modot diyúm. Añárar cómporko, haskobáror cómporko, baade zeto dhoilla sífuar ókkol asé, inor babute añára bála gorí gorí zaiyúm, dini dece miliyóre. Héilla hoiyóre de asé, Wang Yi zibá Cinor foreign minister asé, íte hoói de félaiye. Toi ar de asé bút de céc goijjé. Ítara faisala elannama fúnai diyé de hoilla hoilé, zedún preni adde thaik ókkol asé, inor bútore, Min Aung Hlaing or MP zitte de bóle 30cúa. Oinno Cánke Cánke namue zedún zati ókkol asé, hínor MP zitte de bóle 39 zon. Toi héçe íte zitte bóli hoiyóre de asé, hoói de félaiye bútor mazé. Aró 70 lak foijjonto manúic bút noó de. Kiyólla? Aung San Suu Kyi lla bóli. Aung San Suu Kyir manúic ókkole. Te Aung San Suu Kyi democracy ukkada accíl de yíanolla. Te onorá dehór yar agottú giya Sergei Shoigu hoó de íba accíl, Raciar foreign minister, ótoba military general hoó de ítara, toi aziya de asé Wang Yi aiccé dire Cinor. Toi héçe mazé tará cít baiccé de héçe Bormá sorkaror torfóttu zibá military leader Min Aung Hlaing accíl, toi Min Aung Hlaing or foñtiyan ódde Min Aung Hlaing olla táibo, military general táibo. Kintu de asé president or cít yían Min Aung Hlaing e loibo. Eggúa maincé diyan hókumot solaibo de bóli. President o military general o diniyan solaibo de Min Aung Hlaing e. Ar de asé Cin adde Racia goille bar Donald Trump e keéngorí sign gorí diyé dehór. Donald Trump e bóle 121 lak, 121 lak dollar tiya Bormáre modot dibo hoiyóre aziya de asé Bormár giya loiyóre order gorí diyé, sign gorí diyé Donald Trump e nize bade. Bormáre modot dedde, ziín bút goijjé eriyalla bade ziín, Rohingyar babute kes soille híinolla, toi ziín eçé larái ókkolor híinolla, híinor mazé manúic ókkol duk far híinolla, toi héen hoiyóre de asé ya, Amerikaye de asé Bormáre modot dibo bóli hoi order gorí diyé Donald Trump e. Onorá hóborottú sai faribá oinno mikkáttu. Toi untú de asé bagi party ókkole lut hamla gorér. Toi eçé boóut raijjor mazé ki gorí no fare, bút uddúa gorí no fare. Toi ítarar hálot soón, Cin adde Racia baade Amerika. Cóñço dec óiliyo ziyáñt fai híyáñt ezzon ezzon gácabaci diyóre de asé, girósor giya usol goré hoódde, bíça usol goré hoódde, bíça usol goré de. Bormáre beggúne modot dibálla keéngorér. Toóu edún modot diba diyó de asé, bagi ókkole nafarónor karon nán ki? Iín de asé, iín beggún tarár banaiya political in. Honó bagir loi mor monca, mor mone hoó de, honó bagir loi in larái hoó de no falla, eéñtte córhare córhare mili kessú manúic more fán, tará tará bagi banaiyóre héinla gore fán lage. Sirif añára Ruáingaré niza foribó buli yiánor zoriya, yiánor zoriya gorer fán fán lage mottú. Toi onorá zano behétor mottú aró hámica hoór soóde hísafe. Toi duniyar hálot añáráre nibálla honó hotá yó nái. Toi honó UN ottú yó hon añára repatriation goríballa hotá ki óigiyoi, nizam mikká óigiyoi. Toi Allah zane añárar hoñtté repatriation ó, ar de asé, Min Aung Hlaing ite de asé, zetókkal asé, etókkal bagiye céc no óibo, bagiriye cúndor zobordos hámela no goré. Toi eilla mazé añárar hálot keén óibo Allah zane. Toi báiyain, baittar mazé hóbor gán hoiyóm, onoráttu bála laile mor arek bái sai farfán, hámaká share gorí diba. Fottí hóbor uçí motto saité mone hoilé onorá mor page ore follow gorí rakíba. Toi aziyar hóbor eddúr, ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.